Ablay mo isa, pare. Ablay mo isa. Ah! Sablay. Woo! Last 3 minutes, guys. Lamang dalawa Wolves, guys. Tangina. Yung match winner natin dito, dalawa. Isang times 3.6 at saka isang times 5.8. Tangina, huli. Ano ba yun, McDaniels? Joker versus Calbo. Okay, tigasan mo. Tigasan mo. Tigasan mo, pare. Tigasan mo. Uy. Nice one, abit. Tangina mo. Rebound. Nice one. Nice, bigay. Okay, chill lang, chill lang. Woo! Di ano yun, di safe yan. Dalawa lang namang. Oh, flop! Pre, flop! Flop na flop eh, animal. Ano ba yun? Nakutakan si Calbo. Wala pa naman na silang challenge. Aray ko, flop na flop. Tignan nyo, oh. Oh! Flop, pare. Utak din talaga si Joker, par. Guys, dalawa match winner natin dito. Ang taas ng odds nito, guys. Pag nanalo Wolves dito, paldo. Yun ba yung nanonood ng ball dyan? Joker, short. Nako, sila pa naka-rebound talaga. Buenas mo, Jamal, hayop ka. One stop, pensa, depensa. Good D, good D. Good D. Nice, nice. Basket, Ant-Man. We need a basket, bro. We need you. We need you, brother. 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 Ah. Kalbo! Pawak sa ulo! Pawak sa ulo, Kalbo. Naku, babawi. Babawi. Jamal. Naku, nakawala. Short. Rebound. Nice. Chill. Chill. Ant-Man, chill. Chill. Woo! Ang ganda ng laban! Ang ina talaga na itong dalawang team na to. Maganda talaga laban dito lagi. Ant, kay Randy, no? Ant-Man, we need a basket. We need a basket. We need a basket. Dante? Dante? Corner 3? Ayaw. McDaniels. Ang ina. Rebound. Ah! Ano ba yun? Sayang. Patay kay Vikings. Tang ina mo. Hindi talaga pwedeng maiwanan sa 3 si Vikings. Hayop talaga. Kung sumablay siya dyan, malamang sa malamang, Wolves na to eh. Ganda ng laban, par. Oh my God! Oh my God! Ant-Man, ikaw na bahala. Dante! Bah! Di Vincenzo! Buti binawi yung 3. Isang one-stop na lang, par. Isang one-stop, finish na to. Isang one-stop, finish to. Pagod na yan. Pagod na si Joker. Pagod na yan. Pagod na yan. Hindi na sasalaksak yan. Naku, sumalaksak. Utak. Oh! Oh, no! Holy shit! Dinakdakan si Gobert. Basket, basket, basket. 2 for 1, 2 for 1, 2 for 1. Dagger to. Ant-Man, dagger mo. Dagger. Dagger. Pinasa. Balik mo. Sa'yo na yan, sa'yo na yan. Traveling po! Tangina mo, turnover. Hala. Ano ba yun? Pa, hindi mo lang naitira. Nag-aaway sila sa bola, oh. Meron akong bola dito. Gusto nyo? One stop, please. Please. One stop. One stop. Patay. Hindi, pinasa. Ang ina mo, yun lang. Free throw. Mukha ni Trey Young, oh. Sablay mo, pare. Sablay mo? Ah! Sinablay! Kabado sa free throw. Okay, sinablay, guys. Kahit ma-shoot yan, lamang pa rin ang isa Wolves dito. Inakabahan ako. Ang bigat ng dibdib ko. Oh my God. Kala ko lalabas din. Time out, time out. Nice one. Ant-Man, ikaw na bahala. Nakasalalay sa'yo yung mga deadista. Oh, walang turnover, ha. Walang turnover. Papaul lang sila. Automatic na yan. Foul, okay. So, ayaw, kung napasa rito, libreng-libre si Ayo. Dusun mo. Si Randall pa free throw, pare. Yawa. Una muna. Nice! Pumasok isa, 3 lamang. Randall, please, pahawak ulo nga, pahawak. O, gusto yung ulo mo, punasa mo, parang camel, oh. Nice! Tetres yan. Lapit na. Yan. Tres yan. One stop. Isang one stop, finish. Jamal. Naku. Rebound. Nice one. Bigay. Nice one. 2. Bigay, no. Bah! Paldo! Jamal Inagi, Salana. Finish na. Woo! Uling-uli talaga nila sila Joker, pare. Napakabisa talaga nila Ant-Man, par. Woohoo! Safe ka na naman! Let's go! Woohoo!